mikroplastiklerin yıkanmasını engelleyebilir. Ayrıca sentetik liflerden tamamen kaçınmak ve bunun yerine yün, ipek ve kenevir gibi doğal malzemeleri tercih etmek de bir başka önlem. Son olarak şunu söyleyelim. Hem de bağıra bağıra, çığlık ata ata. Herkesin duyacağı şekilde. Dünyanın sağlığı iyi olmadığı sürece bizim de iyi olmamız asla ve asla mümkün değil.